My name is Ngainu Haokip. I am from Churachandpur. I am contestant number 1. Wow! Hey! Kailam ki leisabi no? I come from Leikai hayo, leikai hayo. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯇꯩ ꯁꯅꯨ ꯀꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯍꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯃꯤꯇꯩ ꯁꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ, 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 ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡ꯫ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡ꯫ Gangna mayo, gangna mayo. Nepali! My name is Atina. I come from Nepal. Fold 'em like they do in Texas State. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, save it, stay with me. I love it. Lucky intuition, play the cards and take the start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. I'll get him high, show him what I got. I'll get him high, show him what I got. Everyone, thank you all. I want to express my somewhat, but I know we call you, you all know the Rongmei. Now we talk in Rongmei because anu guay Rongmei hei marammei hu khou ni tithaylou dat khang kage nai pui zaeng khou rui. Anu guay Rongmei la the sa khang the. Thay raumei zaeng khou rui ni. Kum twna first khou ai rui kau nimei hei, anu guay tuang ataw hei, Zena bammei anu guay tuang contestant number 1, Miss Haokip. Please come forward. Thank you, judges. Please, my question. Ai rui nang ta thalou nimei question hei, atau hei, Manipur khou ri hei, aniu guay, Meitei khatni Kuki marakta ri hei swna bam e, takeina bam e. Kum bam sini, nang rui. Hello, rui bam the. Kanu guay hei, kanu guay ni Rongmei kazauh ma. Kum ta ni ai ni kanu guay rui sen kang timei tho. Rongmei the sabai mai kum the de. Mei guay na excuse lou. Ai, nu de, nu de. Kum ta na, atau hei, contestant number 1 khou, ai rui than nimei question hei. Atau hei, aniu guay tuang Manipur khou, Kuki khatni Meitei kakhou ri hei takeina bam the. Kum bam guang sini, aniu guay, hoi Meitei asa ni Christmas hei celebration na bam nu e. Kum ta ki, aniu guay, chanapui rui, hui khou ta, nanu guay naram tuang Christmas ngai ta patlouna, aniu guay tuang Rongmei tuang Christmas hei kazauh ni na guangmei hei, nang rui tabui kahauna, nang rui tabui ningna guang tuang cho, mei guayna hu khou nzaulou kham o. Nice, nice, nice. ꯑꯩꯁꯦꯀꯣ, ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯝꯁꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ, Jenny ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯩ ꯈꯨꯝꯖꯤ ꯂꯨꯈꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯔꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯣꯛ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯑꯣꯛꯅ ꯇꯟꯗꯤꯌꯛꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯑꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯧꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯀꯣ, ꯑꯁ, ꯀꯇꯤꯟ ꯑꯅꯨ꯫ ꯑꯣ, ꯕꯣꯏꯅꯨ꯫ ꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯄꯁꯦ, ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣ ꯇꯧꯗꯕꯗꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯛꯅ ꯊꯝꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯪ ꯐꯥ, ꯃꯪ ꯐꯥ꯫ Thank you, thank you, Thagachari. Miss Haokip Thagachari. And contestant number 2, Miss Rihanna from America. I want to ask some question to her. Please come forward, Miss Rihanna. Microphone nang kumai o. Just rui than, kusan na sa de. Mei guayna rui ni English thu kahaw bam the ta ki ni. Kum ta ki, anu guay hei. Theikum Christmas rui rap le, Ruanglat hei chamna guang tuang thina. Kum ta na tisa la khou na Ruanglat hei de. English mara ko thiaro. English mix. Just tuang question ta sa chu yo. Then I want to ask, please ready, Miss Rihanna. Hey. America ha rui nang hei, du hakna anu guay hei, Khumji Liang khou ta landing sw guang the na ni. Kummei ganv khou na tuang journey hei, kum thei swna guang bo. Matuang journey hei. Sa tho, sa tho, sa tho, sa tho. Mei tang tu sa pui lou ta bun the. Ai, kum si, mei guang ha, aniu kandi khou ha. Mei guang nang ta de. Ukraine hei, mei ri su tina. Tan tina. Mei, aniu guay hei pey na guang lam na ngam khe. Zianmei ni guang lam na ngam khe. Tam ngam the twna ni ga ni. Ai hei pey na bam si tina. Ruan ta ni thau tina si. Tan ra khou ni. Akhang ni pey na da tina si. Nungai mak khana. Enjoy tei sw ta taw. Kummei ganv khou hei ai tabui khat ni. Guangmei ganv khou hei, aniu ta za rui na. Ati hei, ina phone ni suang thina. Na ai kap suang the. Tabui tabui masi kum zi part one khou pat mak nung the. Au, pat ni e, kum pat mak ni son. Kum pri ra the. Za, za ni sa zau. Patmei ganv khou hei, niw bam the ri hei patmei ganv, tat tina niw hei bam si mai na. Mi tuang bam khou guang nung the, guangmei lung khou hei, ram kum si, guay hei. Ga ni, tuna ni, alau ni, na kalun ga ha ga ye. Kumna, ai, kummei khou rui ni tat kan hi mak khe. Aniu kandih khou khan ta ni mak khe, aniu khou, mui ta ni tat khat ta ni how dat mak khe, zianmei ta ni how dat ngam mak khe. Kumna bam si hana ai khou hei, bam nuh ra ra ni kummei tu tu bam ne na ni. Ga ni, wa si si mi how e. Ni tu nu ni how wa how mi how de. Mi ta si lau ni na. Thank you, thank you, thank you, Miss Rehana. Thank you for your question. Next, contestant number 3, Miss Setsu Azuma from South Korea. Sing song sang. Sarang e. Many, many thanks to Setsu Azuma. I want to ask some question to you. Please be ready. Okay, ka diu. Kamei hei ni, asei luan rang khat sw tana si, anu guay rui rung la chamlou timei thu ni. Kumtana, kanu guay tuang South Korea hei, talei talei na thu thiat tuang the tagi. Mainly swna thu, sap la the de. Na, nang rui, Korea khou rui. Chanu tha. Ai, nanu guay tuang president khou, alammei ganv khou thu, kamei hei, anu guay Korea khou thu, kazanc tat hak timei thu, sang hei, kadak kadak ti tat la khe. Ni, direct, South Korea tu Kim Jong Un hei, direct landing swmei. Hei bam hei, siamlou thu na sa timei thu, anu guay hei, rera hakna siamlou the na ni. Hei, kumna anu guay hei, rera mei zang khou rui, landing swmei bam mak tana, anu guay church kai za mak the, anu guay naimei ta sokalou tuang de na, kakhang na rui. Kumtana, atau, hei, ai rui thanimei hei, nang tuang South Korea khou rui, khumzi tatmei tuang journey khou ta, na tuang syan hei, nanu guay tuang president hei ni, gaisi thu, akhang, anu guay khang khalou e. Kum bam sini, nanu guay ta ni, thangc kummei la sa salou mak khe tagi, nang rui kahawmei, na khang anu guay khumzi wanmei rui na khang tabui ti swloumei ta kahaw bam. Anu guay rui na khang help swloumei ta. North Korea na pat mei train ramen dai kumna ram pui si mei na. Kailou nu khang bam sa mei ngai. Pei siam da bam the. Ram zimei guay ni daina thangc tu e kumna. Ai, lam star swna kaina. Kum the mei lungc khou e. Sing mei nunc khou bam mei lun si gei na si. Lun gay na. Atuang lun gay tei ni wa sauce dong ni na katu de kumna. Atuang lun hawai mei guay ta ni khou zat lou kan the, na pat kan the ni, pat ni kumna. Tei ra si na pat ra sian ni ke dong dai lou pat kan the kumna. Ni guay khang tuang lun gay mei ni guay ni la gay lou tho. Kumna khou sing bammei guay tho. Manipur, India khou bammei guay tho. Lun ni si gay the kumna tuang lun gay mei ta ni khang. Lialou de pat tuang the ni kumna tuang lun gay mei ni sa. La zat lou tho. Lou tuang the. Thank you the. Thank you, Khumao Setzu Azuma. And ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯁꯤ, ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ready ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯔꯕ question ꯍꯪꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, yes. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ Miss contestant ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯈꯔꯦ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯂꯩꯅꯔꯁꯨ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ unity ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯁꯨ ꯎꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ question ꯍꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯅꯦ ꯈꯨꯝꯖꯤꯋꯥꯟꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯩꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯦ flightꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ flightꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ directorꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯈꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ film ꯀꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤ, ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯝꯇꯪ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯄꯤꯈꯣ, ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ, ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯍꯪꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ, ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯛꯁꯝꯒꯤꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯤꯇꯩꯒ ꯂꯥꯟ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯖꯕꯁꯤ, ꯀꯤꯖꯕꯁꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯣ ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ꯫ Next contestant number 4, Taylor Swift from London. Please come forward. Kamei ni thaymei khang ta leina lamei mei the khou ni English ni sani bam bam thu thalou da pan the de. Thank you, Miss. I want to ask a beautiful question for you. Please be ready. ꯂꯟꯗꯟꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯒꯦ꯫ London khou rui anu guay tuang Khumjiwan khou hei guang tangmei ganv khou ta nang hei ryanra hakna thu guanglou kan the tiki, nang khang maliangmei hei tabui cho, aina salou kham o. Ai hei London khou rui guangmei hei akhang maliangmei thu, rai khou mpeyna ryanrana pat the. Mpeyna khou rai hei display sw the. Rai tuang hei zaucna tuang lo. Tuang lo ri tho. Nang e guay. Rai tuangmei ganv khou piti kam tip lo. Ai sa kam tip tu mak khou rui. Piti ngam. Ai the kandihmei guay. Mai mei tuang sin the. Thank you, thank you. Next, our last contestant number 6, Miss Arpita from Nepal. Kamei hei anu guay tuang border khou na rui guang tuang the, kumna anu guay tuang India mei tuang ni sa thay e. Kakhou thalou nimei question hei, tau hei anu guay Khumjiwan rui langloumei tuang Miss khou ta, nang rui Miss Crown hei phang the di nang rui Khumjiwan mei khang talou nimei taanv khatna sa palou kham o. ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯅꯦꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯥꯟꯁꯤꯒ ꯀꯥꯟꯁꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯈꯝꯕꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤ ꯀꯥꯟꯁꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ flight ticket ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯕꯁꯇ ꯇꯣꯡꯉ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯀꯥꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯀꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯑꯩꯅ ꯖꯥꯎ ꯂꯪꯁꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ stageꯀ ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯐꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Thank you, thank you. Tau ho, hei niu ta Miss kada kan de. Khumjiwan mei tuang Miss ni. Meic guayna sa chui ngam the, how gay ngam the. Tau prize nai de. Kaneimei kada palou kan de. Kada paloumei lung tei Miss kanei tuang working khou ti ta dat puni. Ti ta dat khou tei, zau da lena khou tei la dat puni. First khou tei guang nang nimei tei, serial number 5 and 6, Miss London and Miss Nepal. Nai, tau hei nai tuang working ta palou khou tho. Khou hei Khumjiwan tuang Miss la puni the. Miss kadam the ta. 6. Serial number 6, palou da putho. Gay the, atuna palou the. Yau tho, Miss Sai kada bo pa the. Thau khang kazi bo. Nepal, Nepal. Kumzi 1 Miss goes to Nepal. Goes to Nepal. Goes to Nepal. Nepal, Nepal. Goes to Nepal. Miss London. Serial number 5. Tapalou da patiana. Prize palalou tho, Miss London.